yawng hpe e, Japan hku konnichiwa rai sa i? Htai hku gaw สวัสดีครับ. A lu ai chyeju wunli hpring ai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai chyoi pra laban nhtoi rai u ga. Anhte yawng hpe e yubak ningsin kaw na hkye shalawt la ai dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe e shawng nnan shakram ai hku re. Dai ni Karai Kasang jaw ya ai ahkaw ahkang kata hta, Japan mungdan i ngai na matu gaw nambat langai lang rai nga, ndai zawn rai na, grai hkyik hkam ai mungdan, mani anhte amu madu mung tsun sai i, Sky Tree, tsaw dik rai nga i, mungkan hta pyi nambat masum ram tsaw ai nga gaw, rai gaw, ndai Tokyo na tsawm ai Karai Kasang hpan ai ta maka i, shinggyim masha galaw rai timung, ndai mahkra gaw Karai Kasang shabyin ai rai nga ai. Ndai hpe yu ai shaloi gaw, grai hkyik hkam ai, hkaja la ra ai lam law law i, ndai Sky Tree nan mung, Japan ni a sari sadang kade hkyik hkam ai i, ndai hpe madun ai re nga tsun ai rai nga. Lam shagu hta rawt jat ai mungdan kaw nga ai anhte amyu sha ni hte, dai ni chyoi pra laban nhtoi hta hkrum tsup let e rau sha hpawng de lu ai hta sha n-ga, Karai Kasang a mungga hta wenyi n-gun atsam jawm la na ahkaw ahkang hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ngai gaw hpang na bat hte mungga la na kun ngu i, Japan context nau n dang yang, tsun shut na mung tsang ai hku rai nga. Dai majaw, rai timung, du ai hte mungga shatsam ai, Tokyo KBC kaw na, hpung sara komiti ni hte e, yawng hpe chyeju dum ai lam mung shawng nnan, tsun shana mi hku re. Ndai kaw du wa shaloi, Queen Chow na zawn gaw n nga i, kaga kadai n re, anhte amyu masha ni hkrai re majaw gaw, alum ala nga hkam sha ai. Mi anhte hpung sara gaw shachyen ya sai. Nye hkum ngai kadun ai hku, kachye mi jahkum tsup na shachyen la mi hku re. Shaga mying gaw Bau La Doi nga re ai, amyu gaw Ndingnang Pyen Dingsa nga hpan re ai. Anhte Ndingnang Pyen Dingsa gaw nau n na ga na re i, rai gaw, Maran ni hte e kungbang jun da hku rai nga, Maran ni hpe e lai wa sai shabrang pat prat hta, Maran shayi ngang gaw koi ra hku rai nga, rai timung, Maran ni hte e hpunau hku kungbang jun ai majaw gaw, Maran n rai timung, ni ai hku na i, kahpu kanau Maran ni hte e ndai hku daw ang ai hku na shachyen shaga la marit ngu na, shachyen shaga mayu ai. Ningrum ningtau jan langai lu ai, Lahpai, Gauri Lahpai, nang nu, langai lu ai i, n mai sai, mai ma n mai sai. Kaga ni mung dai hku grai shachyen dan dan re majaw, dai hku shachyen sai ga rai sai. Gauri Lahpai nang nu nga re ai, Myitkyina shata pru buga kaw na re ai. Ngai gaw tsawmra mi tam hkawm ai i, asak 36 ning rai yang she dinghku de hku rai nga, rai gaw, shinggyim masha hku ngang gaw kachyi mi gaw hpang hkrat ai zawn nga. Adi ya nang TKBC na hpung amu madu hpungtau lagwi chang sau ni hpe yawng shi mung ma grai naw kaji nga i, dai majaw, nau myit n kaji sai hku rai nga. Shi gaw ngai hpe ngai num la shaloi grai tsun ai i, grai shadum nga shi gaw i, Sara Bau i, shi gaw senior hku na i anhte ginwang kaw hkrum ai shaloi shi, n-gun ma jaw ai la. Dai majaw ya kasha langai, asak 3 ning jan, 3 ning hte shata 3 re ai, Bau Christine Nang Seng Zin ngu ai, kasha langai, naw la jat na hku rai nga i, dai hku gaw masing nga ai ngu i, dai majaw madu jan langai, kasha langai hte e, Chiang Mai Wunpawng Hkristan Nawku Hpung kaw aten hpring magam gun ai dai ning gaw 10 ning de rai sai. Ngai Htai mungdan kaw nga ai gaw, kanoi 18 ning jan sai hku rai nga. Htai ga mung n chye law. Rai timung, Jinghpaw ni hpe hkrai i woi awn, Jinghpaw ni hpe hkrai kanawn ai rai nga. Ndai moi Htai ga nnan du yang, myu tsaw myit loi lai mat ai i, ya magam gun ai shaloi Htai ga n chye yang, tsawmra mi yak ai. Htai ni hte shaga n loi mat ai i, Htai ni mung yawng English ga n chye nga ai i, dai majaw, ya gaw jawng ma bai matut lung ai majaw, jawng ngut yang gaw, Htai ga mung sharin na i, mi sarama buidaw lumnaw hpe san yang shi mung nau n chye shi da yang gaw maren rai nga ngu i. Dai majaw, nhpang hkrat dai i, sasana galaw gaw, ga gaw tinang n lagawn yang gaw chye na hku rai nga. Dai majaw, WCC kaw e aten hpring magam gun let, Asha ginwang kaw Hkristan hpaji dap hpaw awn hku na, htam lahkawng rai sai, n chye n kaw hte Karai Kasang a magam hpe ndai hte ni gun nga ai re ai. Ndai intro kachyi mi galu la mayu hku rai nga, mungga chyawm gaw, anhte yawng hkra mungga hkru ni hkrai i, aten hpe yu yang, hkying langai chyen nga program kaw mu majaw, kachyi mi n-gun lu ai i, anhte WCC kaw gaw, manam sara ni hpe gaw kachyi mi chye na ya hku rai nga, law dik, 25 minit 30 gaw htawn shangun ai. Nang gaw, nang kaw gade masat da ngu san yang, manam ni hpe mai bai nga i. Mi anhte ginwang amu madu gaw, sum na na hkra shakra ngai wa ten hkrai yu taw sai i, gara hku rai wa sai kun ngu. Shi gaw n ka da nga i. Chyoi pra wenyi tsawmra mi shadut ai hku mu ai le, dai majaw anhte ginwang a lam mung ahkyak ai i. Dai majaw ndai TKBC gaw, galoi mung anhte mung kasi la nga hku rai nga. Ya nawku Htingnu chyawm gaw, anhte buga kaw mung ndai hpung sara N Hkum Brang Seng kai myit sa sharawt sai i, nawku Htingnu htingra hkam la na matu, anhte mung bang na jin jin rai nga i, dai majaw, hkrak laika shadu wa shaloi gaw anhte buga mung, kabu gara hte e shanglawm na lam mung, n-gup ga hte tsun dan mayu ai. Anhte WCC hte e loi bung ai gaw, maigan ga ngu ga le i, hpa mi nga le Thai kaw e, ya nang gaw anhte kanau kasha ni daw raw dum ai, praise and worship hkan de, drum hkan de dum ai ni hpe yu ai shaloi gaw, grai n-gun lu ai. Ndai anhte nawku hpung grin na matu mung, ndai ni sha rai nga, ndai ni hpe sha anhte kam ra i, dai majaw, ndai dai hpawt Japan section galaw taw zawn, anhte mung Thai nawku lamang hpe hkyin jahku galaw rai nga i, rai gaw, anhte hpung woi ni mung, shata mi hta kalang ram gaw mungga hte n-gun jaw i, Jinghpaw hku le, Jinghpaw hku n-gun jaw, Thai hku kalang ta bada byan i, ya gaw htaw hpungtau Lumse, gawk kaji kaw na, Japan hku gale na sam ai i, htaw gaw, ndai sharin la taw ngai gaw, ya she ndai nnan du majaw, anhte nawku hpung gaw, hpa baw ni ra i, jahkum tsup ra ngu hpe hkan yu taw nga, dai naw ndai ga gale jak ni, gara hkrak rai ngu gaw, ya bai san wa na hku rai nga, anhte mung dai lajang ra, manam grai law ai shaloi, Thai ga hte bai byan yang i grau galu ai. Anhte gaw 20 chyen hpang ai, 22 nga ai ngut sai, dai hku rai nga ai. Anhte gaw shap bai sha gaw i, nkau Chiang Mai du ga ni gaw, ndai htunghking hpe chye na re. Rai gaw, Chyum yu gaw, anhte maigan ga nga ai nawku hpung ni a masa lam, nau n shai hpe mu hku rai nga ai, dai majaw, mi tsun ai alum ala nga hkam sha ai, Japan section shanglawm ai shaloi, ngai Japan ga n chye timung, God bless you ni gaw i, anhte Jinghpaw hku mung nga gaw i, dai majaw, hkam mahkawn sai la, dai ni mung Karai Kasang a chyeju rai sai, ngu na tsun mayu ai. Anhte nawku hpung dai ning kaw na Japan laika sharin hpang na hku hkyen sai. Hpa baw majaw ta nga ya, Japan de anhte ramma ni mi amu madu na report kaw mung lawm sai i. Ndai tara upade grai galai shai majaw, htaw de n mai nga ma dai. Rai ngai, ramma ni grai du ai shaloi, America yu mang n mai mang sai, law law sai i, kaga de Aussie, Australia hkan de n mai sa mat sai. Rai ngai, Japan gaw kachyi mi naw mai nga majaw, anhte ramma ni hpe ndai mahkrun hpe mung anhte hpaw ya na hku i, dai majaw Japan laika, Thai laika chyawm madung, English hte ndai Japan laika, ndai language masum hpe e dai ning, ya February 3 ngai bai du wa hte e, ndai anhte Empathy Learning Center ngu ai hpaw da rai nga, anhte maning sha, ndai kaw e ramma ni n nga, hpung masha ni n nga, sharin achyin ai magam bungli law law hpe anhte galaw sa na matu, ndai Empathy Learning Center hpe anhte hpaw rai nna, ya Japan language mung, htaw Japan sara mung nga da i, dai majaw shi nan sa sharin na nga i, dai hku na, dai hku anhte myit hkrum lam la da rai nna, Japan laika mung sharin sa wa na re ai. Rai ngai, anhte ramma ni nang de du wa shaloi mung, nu wa ni hkap dau la ya marit, ngai gaw nang gaw anhte Asha ginwang na buga hpung lahkawng nga ai, TKBC hte KCBC nga ai, dai majaw nanhte manu ai kaw, shanglawm ga ngu na gaw, grai gaw htet nna i, dai hku hkyen nga ma ai, ya mung sa na ni grai law ai, rai nga htaw kaw naw nga i, anhte gaw jahkring jahkra du nga ai lam hpe mung tsun dan yu hku re. Rai yang gaw, dai ni anhte ndai TKBC nawku hpung gaw galoi mung mi ginwang amu madu a report n-gun jaw ga, shatsam ga hta mung anhte na sai hte maren, anhte ginwang a daw hpum daw nu galoi mung tai nna, ndai anhte ginwang na rawt jat galu kaba lam, anhte yawng hkra kasi la nga rai nga. Dai majaw, hpa mi nga nga nanhte kanu kawa tai nga ai ni hpe mung, chyeju dum ai lam mung kahtap tsun shana mayu ai. 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 58 hta, dai re ai majaw, ngai tsaw ngai ra ai hpunau ni e, nanhte gun hpai ai amu gaw, dai Madu hta e kaman lila n rai nga ai hpe, dum chye nga let, ngang ngang kang kang, dakring dalang nga nga nna, dai Madu a bungli hta tutnawng e tsam mari shakut sharang nga nga mu law. Dai ni, Madu a bungli ngu ai shaloi grai dam lada i, nawku hpung bungli hte n bung ai. Nkau mi, Madu a bungli hte nawku hpung bungli kayau kaya rai nna, hkan acha pa hkawm rai nga. Nawku hpung bungli gaw shatsam da ni galaw baw rai nga. Shi hte shi i si kawng si nga ai, dai gaw, i, ndai nawku hpung na shatsam da ai hpung ni nga ai. I, yang gaw ndai ni galaw hpan re ai. Dai chyawm anhte masha shagu mung ngai ndai chye law n mai rai nga i, shatsam da ni sha, manam tau yang gaw hpung tau ni hkrai rai nga i, anhte WC de bung ai, yaw, anhte WCC na hpung tau ni shingdu hkrai tsap ai rai nga. Ya, anhte tsun ai gaw, shingdu hkrai na gumtsap, nanhte hpe mu mu mayu i, ndai hkrai grai man nga ai ngu, dai ga mu wa dung ngu na tsun ai rai nga anhte gaw. Rai timung, hpung bungli gaw shatsam da ni galaw baw re ai, Madu a bungli ngu shaloi gaw, Karai Kasang a bungli hpe tsun ai. Yang gaw, anhte hpung masha ni, Hkristan hpung masha ni yawng hkra gaw Madu a bungli hta daw jau ra i. Dai majaw, Japan ga gaw rawt jat ai galu kaba ai mungdan re ai majaw gaw, anhte a kanu mungdan de grai pawn ba ra ai, ndai Madu a bungli rai sai. Ndai galaw ai shaloi, anhte kalang lang jin ai ten nga na i, ndang la ten ai nga na rai timung, ndai gaw e kasa Pawlu n-gun jaw ai gaw, Madu a bungli hta tutnawng e tsam mari shakut sharang nga mu, nga i, n loi rai timung, tsam mari anhte ndai magam bungli hta daw jau na matu, ndai mungga hta e, anhte hpe shadum da ai lam re ngu na i, ndai intro, ndai ram mi tsun ai lam rai sai, ya anhte mungga de matut na si shang wa ga. Ndai kaw e mi gaw anhte ndai ntsa na, Esaia daw kaba 43, kaji 19 hpe e hti sai, anhte npu na, ndai kasa laika daw kaba 27 daw kaji 24 hte 25 hpe mung matut na, arau jawm hti ga. Pawlu e, hkum hkrit et, hkawhkam Kehta a man e nang tsap lu na rin dai. Yu u, nang hte rau ndai li hta jawn ai ni nlang, Karai Kasang nang hpe ap ya nit dai, nga nna ngai e tsun sai. Dai re ai majaw, hkauhte e, hkum tsang myit, ngai hpe tsun dan ai hte maren rai na ra ai, ngu nna ngai Karai Kasang hpe kam nga nngai. Dai ni na mungga ga baw gaw, ngai Karai Kasang hpe kam nga nngai. Ndai ga hpe kasa Pawlu shi tsun ai re ai hpe i ya anhte hti lai mat wa sai, Chyum laika hta anhte mu mada ai. Kasa laika hpe hti wai shaloi, dai ni nawku hpung gaw de ai labau mu lu rai nga. Yesu Hkristu sumsing lamu de lung mat wa ai hpang, shi a sape ni, Yesu Hkristu ngam da ai sasana yi ngam hpe galaw hkawm ai lam, nawku hpung galu kaba wa ai lam, zingri zingrat kata kaw e, gyit hkang da kata kaw e, nawku hpung galu kaba wa ai lam, ndai labau rai nga. Dai kaw e, kasa Pawlu gaw Yesu Hkristu a sape shi hte arau nga lai wa sai, sape kaw n lawm ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu shi hpe alat mi lata la ai. Anhte shi a lam yawng chye ai. Damasku kaw, hkrun lam kaw e, Hkristan ni hpe zingri na matu, shi Hparishe rai nga, zingri na matu sa ai lam kaw, Yesu Hkristu nan shi hpe shaga la ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a amu gun na matu, langai hte langai hpe shaga la lam n bung ai. Nkau mi gaw machyi kaba kaw na bran nna i shaga la ai. Nkau gaw manu mana n hkru n shawp ai kaw na i. Ya dai ni chyawm gaw Karai Kasang shaga ai nsen hpe na ai nga i. Ya hte kadai kun tsun sai le, moi DVB kaw shiga galaw mat ai i, star stone nga kun nsen na ai nga. Anhte n chye na lu rai nga. Dai majaw ngai gaw Karai Kasang a shaga la lam hpe nawng n kam woi hpan ai i, amyu myu nga, rai timung, ndai kasa Pawlu hpe shaga la lam gaw very unique rai nga, unique story. Hkristan ni hpe sat na shara kaw, sa na matu, sa wa lam kaw hkrum ai rai nga. Dai gaw encounter with Christ nga i. Kalang ta shi galai shai mat ai. Dai ten kaw na, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai lam ding yang galaw mat ai. Ndai kasa Pawlu gaw shi sasana magam bungli galaw ai ten ladaw gaw, Yesu Hkristu hta grau law rai nga. Asak 30, sasana hkrun lam 30 ning jan du hkra shi galaw ai. Asak 65 kaw baw htau katut ai lam hpe anhte mu lu ai. Rai gaw ndai ni yet sha hti lai mat wa sai, kasa laika daw kaba 27 hta gaw hpa baw lam dawm a ta nga yang, kasa Pawlu hpe e Roma de e bawng masha hku na woi mat ai rai nga. Kasa Pawlu gaw Roma masha re, Roma citizen. Shi hpe majoi n mai jeyang ai rai nga, kadai mung nau n mai hkra, Yuda ni grai n chyu ai. Hpa baw majaw ta? Yuda ni hpe Hkristan shatai, kaga ni hpe Hkristan hku shatai la, grai n chyu, shi hpe n chyu n dawng ni grai nga i, rai timung, zingri zingrat lapran hta shi a sasana hkrun lam rawt langai lahkawng, lang shagu shi rim hkrum ai, myu shagu ngu na daram shi hpe n chyu n dawng ai, htawng hta e shi hpe sharen da rai nga. Rai timung, ndai lang gaw shi hpe taw Roma de sanghpaw li hte woi mat nna, tara jeyang na matu rai nga. Dai shaloi, shi hte li arau jawn ai ni 300 jan re, 200 jan, 276, sanghpaw li. Ngai 2023 ning kaw, kasa Pawlu shi hkaw mat wa sasana mungdan, Turiki de du sa, du ga yu sai. Jawng hte seng na, class wa la shaloi, du ai shaloi, bum kring bum krang i, n loi, ya chyawng lungrawk le, ya chyawng gaw modern hku na galaw da sai rai nga. 2024 ning hta kalang bai sa ga ngu na i ngai class lahkawng lang la ra nga. Rai gaw, dai 2024 ning hta gaw plan ndai Shingran laika na nawku hpung sanit, seven Revelation Churches hte wa chyai ga, Ehpesu ni, dai gaw nga i, Samuna ngu ai ni nga ai, anhte sha na ga ai buga hpung de wa chyai na matu, yawng hkra nye manang hte, asisi soi nye manang Osaka kaw nga rai nga, shi gaw Japan num la ai, nye manang nga hte asak 60 jan sai, shi chyawm wa sha di mi ngut mat sai, ngai n ngut taw nga i, ya 5 ning de rai sai hku rai nga. Ginwang ni gaw sumri mung dun sai i, ngai n ngut hkraw, dai hku byin nga i. Dai majaw, Osaka kaw shi Methodist rai nga, dai kaw sasana galaw ai, dai kaw, anhte Thai de hkring hkring du ai i, discipleship training, spiritual formation, grai rai na du ai. Ngai hpe sa chyai rit nga, chyi zan jahta, san yu yang mung nga jan kun yang she, n loi sai ngu i, dai majaw, hpang lang she hkrum saga ngu. Osaka kaw shi mung, 18 ya hpang de wa tu American manang ni du na re n rau sai nga i, shi gaw shi nta wa yup nga shaga. Tsun mayu gaw, dai manang hte e Turiki mungdan wa chyai na matu tsun da sai rai nga. Visa n lu mat ai, chyeju hte. Dai visa n lu nhkan e mung laika n lu shangut hkraw rai nga i, dai hku byin mat ai. Dai majaw, tsun mayu gaw grai rai na sasana hkrun lam n lu ai shara re. Ya Japan mungdan gaw hkawm ra zawn, hku ma hkawm ra i, masha ngu gaw, mana anhte hpe Shinjuku nga woi hkawm ai la. Ngai gaw Turiki dai Istanbul kaw gaw ndai hta grau chyat ai ngu i, kahtap gala she hkawm ai gaw, dai Main Street ngai hang nga. Kasa Pawlu a sasana hkrun lam shi hkawm lai wa sai lam e, tsun mayu gaw, grai mayak manghkang kata hta shi galaw rai nga. Rai gaw, kasa Pawlu hpe rim sai, Roma de tara jeyang na matu, sanghpaw li kaw jawn ai shaloi, sanghpaw li kaw lai wa sai ten hta gaw, i ya na zawn re, GPS ni mung n nga na re i, galoi ten mungdan hkrum na mung n chye. Rai gaw, n myit mada sha, n bung laru, manu mana ja i, Yesu mung grai lang hkrum sai gaw i, Galile nawng gaw. Rai gaw, n bung laru ja yang she, sanghpaw li ganoi galoi agrawp ai ten hta, shi hte arau 276 ndai masha ni grai hkrit sai. Dai shaloi, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun a ta? Mi anhte hti lai mat wa sai. Pawlu e, hkum hkrit et, hkawhkam Kehta a man, Kehta ngu gaw Caesar i dai ten na, nang tsap lu na, tsap lu ngu gaw shi hpe bawng masha hku rai nga. Grai pyaw hku n re lu, ndai sanghpaw li hte trip hkawm ai n rai nga, bawng masha gyit da i, anhte zakan yu ga na rai. Nang hte rau ndai li hta jawn ai ni nlang, Karai Kasang nang hpe ap ya sai, Karai masha hpe ap ya i. Dai majaw shi tsun ai i, hkau ni e, ngu gaw, shi a sanghpaw li hta jawn ai yawng hpe shi tsun ai nga, hkum hkrit u da. Ngai hpe tsun dan ai hte maren rai na re, tsun yu gaw, ndai ni a asak lawt na re ngu hpe tsun ai lam rai nga. Hpa baw tsun a ta? Ngai Karai Kasang hpe kam ai da. Ngai hpe dai hku tsun ai lam, Karai Kasang hpe ngai kam ai, ngu ai lam rai nga. Kaja sha, shanhte a sanghpaw li gaw agrawp mat ai gaw, la hpang n nga mat ai, yawng ayai mat ai. Rai timung, shanhte zunlawng langai kaw du nna asak lawt ai. Ndai gaw, Kasa Pawlu e Karai Kasang hpe kam ai, shi a makam a majaw, Karai Kasang e nang hpe ap sai ngu ai lam, Karai Kasang mauhpa amu bungli galaw ai lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw, ndai kaw yu ai shaloi, dai ni anhte kalang lang Hkristan ni gaw, Kasa Pawlu gaw wenyi hkye n rai lu, ndai hkaw, physical salvation, hkumhkrang mung shi hkye ai, hkumhkrang mung shalawt ai Karai Kasang re ai. Kalang lang anhte wenyi hkrai kanawng mat na i, nang de n seng ai hku nga mat ai ni kai nga rai gaw, mungkan hte hpa n seng mat ai hku, anhte Chying Mai ga ya, bada pawng su, moi n na ga yu ai bada ni, ni mungdan yak magang, nanhte du magang i, nanhte grau n pyaw rai nga, htaw de ma grai yak ai law, htai ni shatsang, amyu myu tara upade, nang kaw chyawm system naw hkrak ai, htaw de gaw hpa baw system rai n chye, ya ya hte ngai mungga htawn ai hte tsun ai i, ngai hpaji n chye jaw la ai, ngu, anhte du ai aten na mabyin masa tara upade hte ya na nanhte hpe shagen ai i, masa n bung ai, ngu i, rai timung, general information gaw mai jaw ya ai. Kadai mung kadai tinang encounter, tinang hkrum kadup wa shaloi hparan la baw she rai sai, ngu i tsun ai. Tsun mayu gaw dai ni, ndai zawn rai aten rai nga ai. Kasa Pawlu a kamsham ai lam gaw, shinggyim masha asak hpe shalawt ai, ngu ai lam hpe anhte nang kaw mu lu ai. Rai nme, tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw, mungkan gaw Karai Kasang n nga maga de she gale wa sai law. Dai majaw, dai ni anhte mungkan masha ni law law san ai ga san gaw hpa baw ta? Does God really exist? Ngu ai rai nga. Karai Kasang kaja wa sha nga i, ngu ai lam, hpa baw majaw ta? Karai Kasang kaja sha nga ai rai yang, hpa baw majaw dai ni anhte jam jau jam hkau naw hkrum nga ra a ta? Ngu ai ga san. Dai ni anhte amyu sha ni law law mung san na re i, n gwi san na share, anhte faithful, loyal Christian, Christian re gaw. Rai gaw, ndai ga san hpe, Karai Kasang hpe ga san san yang, hpa baw byin wa na kun nga i, grau hpe ari lu sa na kun nga, san, kaga ni grai san nga i? Does God really exist? Dai ni anhte amyu sha ni a masa lam hpe yu ai shaloi gaw, grai jam jau nga le. Hkristan gaw hka, manang hte shachyen yang gaw, 99% of Kachin people are Christian nga i? We proudly say that. Anhte grai na shakawng shara de tsun ai rai nga, rai timung, hka, grai jam jau taw nga i, masha amyu ni hte shingdaw yang, hprawng yen hkawm ra nga, htingbut htingra ni, ya sara kam seng na mawn mawn tau naw nga ta shi, shi gaw galoi mung, shani shagu na shi nta lawm sai kung na yu taw hku rai nga, shi gaw, the GPS hte, sorry, Google Map hte yu taw nga, n lawm shi ta, man yu naw mu law, ya hpe yu yu law i, grau hpe sai kun, ndai mani hpa, nyet myit re law. Ngai gaw ndai shiga ni yu magang, n pyaw magang, dai hku byin nga i, Karai Kasang grau ta i? Ndai Nargis gaw 2008 rai nga, dai shaloi, manang ni gaw, Kayin ni gaw grai ga san san sai lai. Theology laika ni grai ga sai wa dai de sai na. Ndai suffering, ndai ru yak lam tsin ya hpa baw majaw hkrum sha a ta? Ngai ga san. Dai majaw ndai zawn e ga san law law lapran hta, anhte bai san ra gaw, can man live without God? Karai ngu ai rai nga. Nkau gaw mai ngu htai, nang ngai anhte gara hku htai na? Japan gaw system grai hkrak ai majaw, Karai Kasang n ra zawn pyi rai wa i? Yawng hkra, America ni, ndai rawt jat galu kaba ni, anhte yak ai mungdan gaw Karai Kasang ra law, Karai Kasang naw ra tik tik rai nga. Karai Kasang ra ai majaw naw missionary ni gaw sa rai nga i, anhte hpe nhtoi sa jahtoi ya. Ndai Karai Kasang n nga n lawm ai sha, dai ni anhte kaja wa sha mai nga sa ni? Japan na ndai king kanan hpe yu yang, Japan gaw mai nga taw, atheist grai law ai hta ndai. Karai n nga ngu na tsun ai ni, Karai Kasang n ra ngu na tsun ai ni grai law ai hta, Japan la. Dai gaw anhte a ramma ni hpe pyi tsang ra law, grai tsang ra ai, ndai mungdan kaw rai nga. Karai Kasang hpe shingdu tawn ai mungdan mung rai ai, nga na i ngai research galaw yang mu rai nga. Ndai Ravi Zacharias ngu ai Christian apologetics, ndai faith defender i Hkristan makam hpe i galoi mung defense galaw ya ai Ravi nkau mi chye na re. Shi gaw ndai Can Man Live Without God ngu ai laika buk ka rai nga. Shi tsun ai hpa baw ta nga gaw, 60 ning jan hta America mungdan gaw, tsalam shadang 67 gaw, Karai Kasang hpe e kamsham ai, hkrak kamsham ai da. Rai timung, dai ni nhtang hku rai masai. Tsalam shadang 67 hkawt gaw, Karai Kasang n nga ai ngu de gale mat sai. Maning na, anhte hpung sara, sharin hpawng ginwang na galaw gaw, Doctor Bawm Lup, USA ginwang na, sara komiti hpawn, shi hpe shaga rai nga. Shaga de shi sa tsun ai, ya anhte Chyum dat kasu law law hkan de, Hkristan n re ai ni ka ai laika she sharin nga sai, nga tsun ai. Anhte a garai matsa theology n hti nhtang rai mat sai. Mungkan gaw Hkristan ni hpe e n nga hkra shamat kau mayu ai mungkan rai nga. Rai timung, labau hta yu ai shaloi, Hkristan gaw zingri zingrat makang kaba makang rai nga. Galu kaba makang. America mungdan gaw maning rai sai i, Charlie Kirk n nga mat ai. Dai yang e, na ginwang na article gaw, Hkristan makam share shagan ngu ka da i. Jaw n jaw n chye sai ngu, editor ni hpe check ya rit ngu. Tsun yu gaw, Hkristan ni hpe e, Hkristan ni galu kaba na, Hkristan ni rawt jat na hpe n ra ai mungkan re ai. Dai majaw amyu myu hkrat sum hkra, gumlau hpyen gaw galaw nga ai ten, dai ten re ai. Dai ni Iran mungdan gaw, ndai zawn re zingri zingrat lapran gaw, Hkristan grai rawt jat wa nga na, shiga hkan anhte mu hti lu rai nga, Iran mungdan. Ngai hte hpa yap gaw jawng arau lu ngai, Iran masha rai shi, Thai kaw du na Yesu Hkristu hpe lu la i. Anhte Chyum jawng lung yang, anhte Chyum laika nau n hti gaw, shaw English hku Chyum daw alut hkrai lu law, anhte hpe grai paw, nanhte Chyum jawng ma nga na, Chyum laika mung n hti nga i nga. Shi gaw nang reference hkrak hkrak law, shi Iran mungdan n mai wa ma dai. Shi wa yang du htau katawt na rai nga. Rai gaw, shi ya America de asylum du sam sai. Asak chyawm kaba sai lai. Tsun mayu gaw, Iran mungdan dai ni zingri zingrat lapran hta galu kaba wa i. Dai ni mungkan gaw anhte hpe n nga shangun mayu ai. Dai ni Japan ni mung gade ra n ra gaw n chye lai. I, rai timung, dai ni anhte ndai zawn rai na sak hkrung lu ai, hpawng de lu ai Karai Kasang chyeju re, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw, can man live without God? Karai Kasang n nga sha anhte mai nga a ni? N mai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, hti lai mat wa sai kahti galai gaw, Htawma hte Hpilip gaw, Karai Kasang hpe madun yu u nga hpyi lu. Gade masing gaw n chye lai, kahti galai gaw dai lawm ai. Hpilip, Karai Kasang hpe anhte, Wa hpe anhte hpe madun mi da. N mu yang n kam sa na zawn rai nga, dai Hkristu shani hta rau yup rau sha, shi hte sasana hkrung lam hkawm ai ni, dai hku ga san san ai. Tsun mayu ai gaw dai ni, mungkan gaw ndai ga san law law. Rai timung, dai ni anhte gaw Karai Kasang n nga yang nan n mai, ngu ai lam, anhte hkawn ra hku rai nga. Dai majaw, myit hta anhte hti lai mat wa sai. Esaia daw kaba 43 kaji 19 hta, ndai myihtoi Esaia gaw Israela amyu sha ni hpe tsun ai lam rai nga. Ndai ga hpe e, Babulon de e bawng dung nga ai shaloi, myihtoi Esaia gaw Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang a myihtoi ga tsun ai lam re ai. Dai ten Israela amyu sha ni gaw ngai shadu yang, Karai Kasang hpe malap mali rai na sai. Makam masham grai kayau mat sai i, bawng dung hkrum ai i. Masha mungdan kaw nga ai majaw, grai n pyaw n ngawn ai lam, shanhte hkrum na re, grai pyaw hku n rai nga i. Nkau sara ndai Chyum ninghkring ni ka gaw, oppressive captivity nga rai nga, manu mana mazut dip roi rip ai, bawng dung hkrun lam re da. Egutu kaw bawng dung ai hte n bung na sai i. Hpa majaw ta, shanhte a grai hkyit hkam ai Yerusalem bunghku ni hpe Nebuhkadneza yawng hkra shamyit kau ya i, grai hkyit hkam ai Shawlumon nawku htingnu i, Yerusalem nawku htingnu hpe jahten kau ra, kau ya ai, gade n pyaw na shanhte ni. Shanhte gade n pyaw lam, ka shakawp da nga ai, mahkawn pyi nga i. By the rivers of Babylon nga i, shama lumnaw ni gaw chye na nga. Shakawn Kungdawn 137, kaji 1 hte 4 gaw, Babulon hka gingau kaw dung ai shaloi nye myi pru pru ai hta, manu mana n pyaw lam shanhte ka da, shakawp da i. Dai hpe e mahkawn bai shabyin da rai nga, 1970 gaw e, Jamaica, ndai hpung ni le i. Ndai mahkawn gaw ndai dip sha roi sha ai kata kaw na pru wa ai mahkawn rai nga ai, ndai mahkawn ni gaw. Anhte grai hkawn sai le i? Rai yang gaw, Israela amyu sha ni gaw Karai Kasang n nga ai hku na rai mat ai rai nga, dai aten hta. Kadai hpe kam na n chye ma sai i, Nebuhkadneza hpe she kam ra na zawn zawn, grai jam jau jam hkau. Ya anhte na ga ai ndai forced deportation ngu ai, tut tinang a she kaga de sa kau ni i nga ai rai gaw, dai aten hta gaw forced deportation gaw dai aten na nga sai rai nga. Atik anang, tinang mungdan gaw Daniela ni shi manang marai masum hte hpaji chye nga na woi mat ai ni nga ai. Dai rai na, n pyaw n ngawn ai kata kaw e, shanhte nga ra shaloi, ndai myihtoi ga tsun ai. Amu ningnan ngai galaw na, ya pyi byin pru na ra ai, dai hpe nanhte n chye myit ni? Gaja wa nam mali hkan e nmaw lam hkraw hkun ai shara e hka nu hka shi ngai shapraw na. Nam mali hkan de nmaw lam ngu gaw, ndai nam mali hkrun lam, Exodus hkrun lam hpe Israela kaji kawa ni gaw ban hte ban hkai wa rai gaw, taw ndai knowledge gaw shanhte nga yawng hkra, Karai Kasang hpe kalang ta dum ai, shanhte a myit mada shara bai lu ai rai nga. Esaia wa tsun ai shaloi grai kabu na re, amu ningnan galaw na, shanhte hpe shalawt na ngu ai lam rai nga. Rai timung, ndai kalang shalawt ai lam gaw, Egutu mung kaw na shalawt ai lam hte n bung na re i? Egutu mung kaw gaw kalang ta lamik kumla ni madun nna Karai Kasang kalang ta shale la rai nga. Shale la na, dai pyi 40 ning, nam mali kaw e 40 ning dau yin hkawm nna, Hkanan mung de, Promised Land de du ai rai nga. Ya Babulon kaw e shaning 70 na ai hpang she, taw shanhte a buga dum nta hte lu wa ai, nga na, Chyum laika hta mu lu ai, 70 ning ngu n loi ai. Rai timung, 70 ning ngu ai aten ladaw hta, shanhte lawt wa shaloi, mi na Egutu zawn kalang ta independent lu mat ai n rai i? Pashan ni bai sa up ai rai nga shanhte hpe. Pashan ni shanhte hpe sa up ai, dai gaw e, Pashan hkawhkam ahkang jaw na ndai myihtoi Nehemia ni, Ezra ni, Zerubabela ni woi awn ai hte she, masha hkawhkam up ai kaw she Israela amyu sha ni gaw tinang mung de bai wa nna, shanhte a hkyik hkam ai bunghku ni, nawku htingnu ni hpe bai wa gap ai rai nga. Tsun mayu gaw, ndai hkrun lam gaw n loi ai ngu hpe tsun mayu ga. Dai majaw kalang lang dai ni anhte grai ngu shaloi kalang ta bung, hpawt ni gumhpraw lu na hpe tsun ai n re ai, aten la ra ai. Ngai hkye hkrang la lam hkrum sai law, Yesu ngai hpe jaw sa na re, dai hku n sa i, Chyum laika gaw, dai hpe anhte hkawn ra ai. Jaw gaw ten ladaw ngu nga ai. Israela amyu sha ni, tinang mungdan wa lu na matu 70 ning la kau ra ai. 70 ning hpang de she, dai pyi naw independent lu mat ai n re ai. Independent gaw 1948 ning she lu ai gaw, Israel gaw. Tsun mayu gaw, ndai zawn re na, Karai Kasang bungli galaw ai lam n bung ai. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa baw ta, gaja wa nam mali hkan nmaw lam hkraw ai shara kaw e hka nu hka shi, shinggyim hkum mi yang gaw n mai byin ai rai nga ai timung, Karai Kasang shabyin ya lu ai. Nang ngai anhte a asak hkrung lam hta hpa baw sha ra na ta? Karai Kasang hpe kam na sha ahkyak ai. Kalang anhte Karai Kasang hpe kam ndai la jin wa zawn nga re gaw, rai timung, Karai Kasang gaw nang ngai anhte hta ra ai lam ni hpe galoi mung shi jahpring tsup ya na matu shi n hpang hkrat ai, galoi mung aten dep re ai, tsawra ai nu wa ni. Dai hpe anhte kam ga, kalang lang anhte a myit tsang ai lam ni hpe nau bang kau yang, Karai Kasang hpe kam ai gaw shingdu kaw rai mat ai rai nga. Tsang ai lam ni grai law mat ai, worry, worry, anxiety. Dai majaw ndai George Muller ngu ai sara kaba gaw hpa baw tsun a ta? Na shi prat hte shi shingdaw na, shi ndai ni lan hku na shi hkawm ai da. The beginning of anxiety is the end of faith, and the beginning of true faith is the end of anxiety. Dai ni myit ru myit tsang ai lam gaw, anhte ndai shawng kaw e wa tawn da yang, Karai Kasang hpe kam ai lam gaw hpang de du mat ai da. Dai hpe nhtang hku rai kau ra. Tengman ai Karai Kasang hpe kamsham ai lam nambat langai tawn ai shaloi gaw, anhte a myit ru myit tsang lam gaw hpang de du mat ai, the end rai mat ai, ngut sai. Dai majaw anhte Hkristan ni a asak hkrung lam gaw galoi mung, gara masa hta mung, Karai Kasang hpe kam na ahkyak ai. Nang Karai Kasang hpe kam ai ngu shaloi, kalang ta gaw anhte byin mayu lam ni n byin na re ai. Ya Japan ga nga ai ni mung, yak ai ni law law rai na re i? Buga de gade marit tim i? Ya gaw pyi wa na, tinang n mai myit ai hku rai nga, n pyaw nga gaw i? Rai timung, ndai kaw nga shaloi, yak timung, pyaw timung, Karai Kasang gaw anhte hpe lam shagu hta shi yu ai, shalawt na re ngu ai makam hta e anhte tsap ra ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hpe bai nhtang yu ai shaloi, anhte n dum shami Karai Kasang a chyeju kata hta e anhte asak hkrung lu ai lam law law re ai. Kalang lang anhte machyi makaw hkrum ai ten hta, shinggyim masha hku na n mai byin ai lam ni hpe, ndai wa n mai sai taw byi, ngu timung, Karai Kasang bai shalawt ai ten nga ai. Kalang lang anhte gaw i, ngai gaw ya Japan ga jaw machyi na grai hkrit taw hku rai nga, maigan gaw grai hpu nga na i? Ngai America gaw 2018 dung yang, nye manang ngai Chicago bungli pa sa tau gaw, bau, nang n mai machyi yaw nga, grai hpu da, nang insurance n nga nga i, grai hpu nga i, nang n mai machyi yaw nga, sharang dik dik, ngai machyi lat sa re gaw, myit ngu gaw hkum hkrang n re myit, ngai gaw ndai panic attack ngu ai byin ai gaw dai ten hta, tsi sumpung gaw n re, shata masum na gun mat ai gaw ngai, shani shana, dai wa anhte dap kawng na hpum sara, sara Bawk Htoi Naw ma, dai rai sara kaba La Myen ni i naw nga le, sara kaba Samsun, sara kaba Hpau Yawng Tu Mai ni hte arau hkawm ai law, anhte ni, bus ka ngai wa sha. Shanhte asak kaba sa zet zet zet, anhte shabrang ni, wa ngan ni gaw manaw mana, machyi dat hkan nang rai nga. Dai wa psycho shang, California du, ngai gaw n dang hkam sai gaw, ngai n dang hkam taw, ngai hta grawng n dang hkai ma nga, Hkau Bawk Htoi Naw. Hkau Bawk, myit hkalon hkut ya re bai nga, shi bai shawng hkut ya, ngu yang bai hkut, ang hkawng gawk de wa na i wa hkut ai rai nga, tsun kai machyi na kai hkrit ai. Rai timung, ndai zawn re na, machyi tsin-yam kata na Karai Kasang shalawt ai, apyaw sha shata hkawng i, America gaw. Tsun mi gaw nang gaw kalang lang, anhte n dum shami lai Karai Kasang a chyeju ni gaw, hpawt ni hpa baw sha na i ya, bus ka, manu n nga sai i, hpa baw de jawn na nga sha, Karai Kasang aten dep la, n mu mada hku na rai nga, manau manang hku na kun i, ndai gaw gumhpraw hkoi hkyit tsa kun ja, anhte Chiang Mai de gumhpraw hkoi hkyit tsa gaw, kadai, kadai yu da i, ten dep bai wa la i, tsun mayu gaw, dai mung shalawt dai rai nga, shalawt dai rai nga, shada da i, tsun mayu gaw, dai ni n myit mada ten hta Karai Kasang gaw, shi hpe kam ai lam i anhte faithful byin yang gaw, Karai Kasang shalawt ai, ngu ai lam hpe mungga hta e mu mada lu ai re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni, nang ngai anhte a asak hkrung lam mahkra gaw, Karai Kasang shi jum tet nga ai. Anhte a myit tsang ai lam ni, Karai Kasang a lahta kaw wa tawn ai shaloi, Karai Kasang bungli galaw na shara n nga mat sai. Dai majaw, Karai Kasang hpe galoi mung, anhte a myit tsang ai lam ni hta ntsa gaw anhte tawn ga, amu madu tsun ai, ndai n-gun gang ai lam i, anhte ginwang lamu ga, masha hku myit yang gaw wan jahku gaw grau na byin na i, sha ai lahka pyi mu mi pyi n hpring ai gaw, anhte Chiang Mai ni tsang grau matsan ai law, nawku htingnaw kaba i, htam masum ginra bai nga, ang gaw, Bawm sara lazup dau hkawng gaw, galoi mung anhte a alu hkyek ai hku rai, ngai mung alu shawng hkyek ai la ya. Shi gaw, koi, nanhte grai law lu bai nga, yang e ye mu law nga i, ndai anhte htai hku sawn yang, chyeju rai nga. Dai majaw masha hku sawn yang ndai wan jahku ngu gaw n loi lu. Myen gumhpraw gaw wan, ndai, sen mun jan sai gaw, n loi, rai timung, shara lahkawng kaw le i. Tim Karai Kasang mauhpa amu shabyin na re ai. Ndai hpe anhte kam ai i. Kaja wa sha anhte hpung masha ni hpe, hpung kawngsi amu madu dawdan na i, gai 1000, 1000, baht 1000 shara i, htai hku, Japan yan gaw 3000 nga i mi tsun ai. 3000 re da. Dai hpe bang yang, made ni laman rai sa, masum ning i? Masum ning laman gaw anhte paka ginwang ni manu mana lamu ga hte rung hte byin wa na rai nga. Yang anhte WCC ni mung, masha grai law sai gaw ya gaw, poi daw sha pyi 400 jan ai law, n shang mat sai. Aircon gade shagreng timung, htaw shingdu gaw dung ra n raw nga hku rai nga. Law ya, dai ning gaw anhte, nawku jawng kaji mat sai, nawku jawng hpe ndai atawng ban bai jat rai na i, masha law law shang na matu. Tayaw mung ya grai law mat sai, marai hkun ram pyi nga mat sai i, taw buga na grai du la. Chyum mayu gaw, dai ning anhte a sasana ginra hta mung, taw nam kahtawng kaw bat 3000 tan gap na rai gaw, ngai ka sa hpawn rai yang she myit sharawt i, Karai Kasang dang di ai ngu i. Kaja ma re la, anhte n dang di lu hpe, Karai Kasang gaw ap dat yang, shi bungli galaw mat ai. Hpung masha chyawm kachyi myit ru la i, ya sara ni a lu bai lu nga i. Dai na anhte a lit rai sai. Dai nhtoi rai nga, ngai dai mungga gaw htawn ra i, rai timung, KBC page kaw dai mungga nga. Dai majaw, 12 lang na KBC sasana laban re ai. Dai ni nawku hpung, hkrung ai nawku hpung ngu ai tai na matu gaw sasana galaw ra ai. Sasana n lu galaw ai nawku hpung gaw si sai. Si sai re ai. Dai majaw, galoi mung TKBC gaw, kasa Pawlu tsun ai hte maren, ngai Karai Kasang hpe kam ai, ngu ai ndai makam hta e ngang ngang tsap nna, sasana magam bungli, Karai a magam bungli, nawku hpung a magam bungli hta aten jaw ap nawng lu ai hpung masha ni matut na, tai nga lu u ga, ngu na, Karai Kasang a mungga hte, ndai ram mi htawn tsun ai lam rai sai.